Manipuri Students Federation gi kuntarurak suba Foundation Day thouram ngasi kwa kathel thonajum lekai da leiba lup asigi office ta pangthokhre lengak India lengak na semlak liba education gi policy awang ba thaki policy ni adubakpu fana faba policy oidna su thabak ta onthok pangam jabari afaba mahei piba ngamloi haina lup asigi president Hizam Roshan na phongdorakli Lup asigi firal chinkhatuna pangthokhiba thouram aduda MSF ki Chief Advisor Laisham Lukhoi, former President KH Gaurachandra, former Vice President RN Koiring amadi MSF ki President Hizam Roshana thouram gi maru oiba mithunglen sing oina saruk yaki. Thouram aduga mari lenana Hizam Roshana makhata na phongdorakpada lamdam asigi leiriba education system asi budget loishan ba heiba loishan liba budget tugi chapchaba mahei yalhanba ngamdaba policy ni haina miyamna lauriba asisu aranbani haina loba yakiroi lamdam asida afaba mahegi kanglon ama laknaba hotnaba matamda maru oiriba asi education department ta leiriba staff singi achoba thaudang lei amaromda India lengakna anoba semlak iba education gi policy thabakta onthoktuna chathaba matamda afaba education ama bibangamgani haibagi thazaba lei adumakpu policy asi kadai fawa thabakta onthokpa ngamgani haibasi achoba wahang ama oiri afaba policy kaya semduna su policy adu thabakta onthoktrabadi afaba mahei kanglon ama pibangamloi haiba wafam tham ki policy sing asi afabani yam da kana duni mahiro da kana ga dawni haidana lauri aduga makoi gi maza masu singna amu lenga kil mahilo sang singda makoi na phare haiba policy puthokraba policy implement tokraba makoi na law ki badu gi mafam duda tamhanbagi mahuta koi gi kusumon yamna picture ba koi gi mahilo sang sing private mahilo sang singda amu phaduna mu tamhanba masigumba policy sing ase ekoina khangi ekoina ui maming khaki policy sing ama khakni haidana masi oragadi lamdam sigi khalak bi bana ha sing asida hinau go saitheng ase ekoi puna humina bam sangi masini MSF na thamjaning ba aduga losalakpada mahiroi amagi yangen saru oiriba koigi curriculum and syllabus masi mahiroi amagi oina yamna yangen saru oiba amakhakni koigi longmi sing da hairagana koigi fertilizer gumani masi koigi NSF aina ju khangnei haukiba sai khara 1975 1988 2000 2005 da ko NSF channel ngasi su leidi